3D sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura. 3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang sa Gararay, maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay. Webes na naman, alas 4 hasta alas 5 nin hapon, minapasendo ang programang 3D sa GB. Ang programang ini ito sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ito po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Teralda po. Maluay-luay naman kita sa Gudyan alas 5 din hapon. Magre-restorya lamang kung ano po ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Kung ano po ang mga naginibuan ni Congressman Adrian Salceda duman sa Kamara de Representantes. Sa lado teknikal si Nems Flora, sa IT si Jerome Martinez. Mga nakatutok sa Facebook Live, sa satuyang personal account, sa DCGB News Online, sa Traditional Radio, 729 kHz po. Asin iba pang social media application. Maray na hapon tabi, sendo ka boss. Madali unong sanaan na panahon na di. So, patapos na naman sa primerong semana kan Pebrero. Sa otro semana, kabangaan na naman tulos. Dara sa napipalid adi. Sa mga lugar na pigabot kan sa tuyang broadcast, ang samuyang pagpapaabot sa endonin pangungumusta ngunya na hapon na ini. Sana po nasa maray kamong kamugtakan. Sa mga evacuista dyan, sa iba-ibang evacuation centers, kumusta na tabi ka mo? Nagkakasustenir pa man? Dakul pa man na ayuda nag-aarabot? Iyan sana, no? Kung ano anyaon dyan, pagkanigoon sa natabi nindo, ano? Day paman kay ibang nag-abot. Sa technical siya, tamiling day ko na nabiyan. Yung pati nagprintira, maray na hapon tabi siya may leron. Pamirindal na? Ako pa na agadan. By the way, happy birthday pala kay Pading Peter Incisa. Happy birthday Pading, and may you have more birthdays to come. Yan. Enjoy the day with your family and friends. Kasi bagong aga nakabiho na kami. Okay, sige. Kay Aiton Lausin, hi. Practice ngayon ng DLC ng Tulay na Lupa Elementary School.
DLC at CAT ng Tulay na Lupa National High School, Camarines Norte. Yan. Maraming hapon tabi dyan sa, magandang hapon dyan sa Camarines Norte. Maraming salamat po sa pagtutok dito sa ating palatuntunan. April 28, 2026, 3rd Regional DLC at CAT Competition Bantayog Festival sa Daet, Camarines Norte. Diyan sa Cam Norte, ang festival diyan Bantayog. Kung digdi sa Albay, Magayon Festival or Ibalang Festival, duman sa Daet, Bantayog Festival. Good luck na lang tabi sa Tulay na Lupa National High School sa pag-practice and we hope na kamo ang maging kampiyon diyan sa DLC and CAT competition. Okay, sige. Bueno, diretso po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa tuyang programa. So mga iba-ibang ahensya ng gobyerno nasa Code White Alert na ngunyan. Code White Alert status. But sabihin, nasa preparedness, preparatory stage o pagpreparar. Ayan. Okay? Ang buot sabihin tatabi, ini po na although ini si Lola Basyang, Bagyong Basyang, duman ini sa Mindanao, and sabi, malamang mag-landfall ini somewhere in Caraga region before passing through sa Visayas and ma-exit sa Palawan. But may dara ini mga pag-uuran. So, kasabay kayo ni ang pig-apod na shear line. And of course, apektado tabi kita. Apektado kita kani mga pag-uran-uran. That's why, so, Albay Provincial Health Office nasa Code White Alert na sinda. So, Bureau of Fire Protection nasa pagpreparar naman sinda and all the rest. So, with the LGU, kayo po ang magpreparar. Bata, ma-weekend bagatabi. Yan. So, mas maray itong magprepara because bako lang ini si Lola Basyang, ining bagyo, because ining threat pa kan Bulkan Mayon. May warning bagatabi sa Feebox na konsigida ang pagpaparauran, chances are, anong ngarang kayo ni, magkaigwa ki lahar flow. Yan. That is aside kaining ongoing na lava flow. Pag bulos kan lava, o iyan na mga nagreligid na mga darakulaon nagapo, nagbabaga pati. Mailing nindo, ababaw na bagatabi, an binulusan kaan, nasa 3 point something kilometers na. So, delicate, sabi nga ni kaya, delikado. Bata ang taramon kan Feebox na mas lalong naglala ang sitwasyon kan Bulkan Mayon. Imbis na magkalma, naglalala. So, anong gusto sabihin? Although, day pa man pig sasabi ang Feebox na pwedeng ibandera ang alert level 4. But, magpreparar sa na kita. So, iyan ang kaipuan. Yan. Ang pigpreparar ng digdi, ini po na mga pagbabaha, yan, alahar flow, etc., etc. That's why, so mga government agencies, maray ining nakapreparar na kita. Iyan, nakapreparar na tabi. Mas magyon iyan. Tanganing, although so mga mag-evacuate baga, safe naman ta yaw na sinda sa mga evacuation centers.
ang pigahan na digdi so mga outside 6 kilometers. So mga sa 7, 8, 9 na pwedeng maapektaran kaining pagpaparauran darakan bagyong Lola Basyang. Ayan, kaya magpasiguro manggararetabi, magpreparar. So, at this early, maray na itong nakapreparar. Tanganing, day kita mataraka pag-abot kan oras. Iya po. Okay. Sige. 15 minutos makalampas ang alas 4 nin pagkahapon. Digi po sa Legazpi, kita ang host kan Bicol Meet for the second time around. Ang gusto sabihin, doang magkasunod na taon. Kan last year, kita ang host. Wala ba kinagbid, kaya kinuagila yon kan Legazpi. Yan. So, ini mga masunod na mga aldaw, may mga maarabot ng mga delegasyon. Ta Marso 1, an poon. Domingo po iyan. Mala ngani, pitsa 28 kan Pebrero, Mayor's Night. Tarayao na andigdi. Iyan na last week kan February, maarabot na dyan ang mga delegasyon. Ali kung sain-sain, 13 delegasyon iyan. Nata mga 13 tanakulonon para ngayon anong ang probinsya. Pira ang syudad. Sa Albay, 3. Sorsogon, 4. Masbate, 5. 2 sa Camarines Norte. Kaya bali 7 plus 6, 13. Yan. 13 delegasyon. Okay? So yan, malamang na mga last week kan February, maarabot na yan, ikukulukar na yan kung sain-sain na mga designated billeting schools. Identified na. So mga billeting schools, poon dyan sa may Arimbay. Arimbay pababa digdi. Bugtong, Gugon, Legazpi Port, Ibalon, Kabangan, Bagong Bayan, Albay Central. Yan. Iyan ang mga igwapakiiba na mga designated billeting areas o billeting schools. Kaya expected na by last week of February, maarabot na yan. Tanata, ma-quarter sinda, buda, mapuro-practice man iyan. Lalo na sa mga arali sa arayong lugar. Maaratab ang digdi. Iyan. Okay? All the while, kanaapot na si SDO DSP, ang sabi, sa mga delegates, ikukulukar dyan sa South. Sa South, Southern part kan Legazpi. Poon dyan sa Taisan, up to Bangkerwan. Iyo? Okay. Nagkambyo. Sabi ko nga ni, ano daw niya ko kung i-inverta, birikunta. Taan sabi, sa mga eskulan digdi sa ibaba, allotted ito para sa mga evacuees kung in kaso mag-alert level 4. Ayan. O alert level 3 man sana. So, ang mangyayari kani kung in kaso so mga delegates digdi sa ibaba. Kung mag-alert level 4, so mga evacuees duman sa itaas. Hapon diyan sa Taisan. Kaya, sige-sige ngo niyan ang preparar kan mga school heads. Yan. School heads kan different school sindaan magiging host. Kaining mga bisita, actually, bako man bisita, mga athletes, chaperones, coaches, etc. Dakol-dakol ini, mga sabiyon tang mga an kada kada delegasyon mag 500.
times sa 5,000. Mga 8,000 araw ka yan. Kulang-kulang o sumubra pa ang maarabot digdi sa mga masunod na aldaw. Ayan, kaya preparado naman tabi. Ano? Ang Legazpi City, preparado na. So, gobyerno provincial kan Albay, nagtao naman ki 5 milyones dyan sa Bicol University. Para sa pag-improve o pag-maintain kan Bio Sports Complex. Yan. Ano nga yan, papakarayon dyan? Ay dakol na papakarayon dyan. Primero sa oval. Dapat na limpyado ito. All yung mga Rabi Rice and oval ta dyan. Ano? So mga awot yan, dapat basibasan. Yan. Lalo na sa swimming pool. Dapat malinig. Maray ang tubig. And iba pang mga facilities dyan na gagamiton. Football ground, etc. etc. Yan. Bala na makasubiyo. May mowa kayan ang PGA budaan biyo na ang PGA magtatao kay 5M para sa maintenance and improvement kan mga fasilidades kan yan ang Bicol University Sports Complex. While so City Government of Legazpi, of course, paluwas man nin kantidad. Kundi ako nasa pero itong milyon man an ipapaluwas kan city government para sa mga fasilidades man kan mga sa eskwelahan na gagamito na billeting area. Takaipuan man dyan sa mga eskwelahan na marian fasilidad. Kuryente dapat. Areglado ang kuryente dyan. Supply kan tubig, lalo na. Siyempre, kaipuan kan mga delegates. Mapakaray kan mga toilet, comfort room. Kung igwa pa dyan ki mga communal kitchen, mabugtak. Bata sa mga ibang eskwelahan, kulang man ang comfort room. Dapat magkaigwa ki kaibo. Makalot na naman sinda dyan. So iyan, kaipuan na gibuan iyan. Tanganing, di man manaram sa mga madirigdi sa tuya. So again, welcome. Yan ang sa mga delegates na mapartisipar digdi sa Bicol Meet. Inda ko kung next year say naman. Congratulations sa mga nanalo sa isinagawang noong January 25, 2026 ng Pabirik Festival sa ginintuang bulwagan ng Paracali, Camarines Norte, CAT Mix Most Disciplined Platoon, Tulay na Lupa National High School. Yan. Silent Drill with Dance Tulay na Lupa National High School. Second runner-up, Mercedes High School. First runner-up, Gonzales Ascutia High School ng Talisay Champion at overall champion Tulay na Lupa National High School. DLC Competition, Best in Drum Line. Tulay na Lupa, Best in Street Parade. Yan, Best in Majorette, Gonzales Ascutia. Best in Conductor, Vinson's High School. Best in Color Guard, Vinson's High School. Second runner-up, Gonzales Ascutia. Talisay first runner-up, Tulay na Lupa National High School champion, Vinson's National High School. Duman ini sa Camarines Norte. Okay, sige. Salamat po sa pag-antabay. All right. Sige. So, diretso po kita kan iba pa niya itong mga istorya digi po sa tuyang programa. Kaso bagong aga, may report kami na allegedly dyan sa sarong barangay sa Ligaw,
nadispal ko da so milyones pesos na kantidad kan barangay funds. Uyug-uyugon mo yan. Nadispal ko kan barangay treasurer. Napauno. Sabi kan kapitan, day kuman nga easy ang mga transaksyon. And sabi niya, piniki iso sa iyang pirma. At once na matransak ang barangay, kay puwan ang pirma kan kapitan. Sabi kan kapitan, piniki nga sa kwarta o sa pirma ko. Kaya naka-withdraw ni darakulao na kantidad sa bangko. Uyug-uyugon mo yan. Patingon yan, so mga benefits sa honorarium kan mga barangay officials kan last year, sagod mo yan, dai pa nakukua because nakua na nga ni kan barangay treasurer. Tinangkas man nga ni ito sa pwesto, pero may paninimbagan manggarare ito. The people's money ito, yugon mo milyon an sabi na dispal ko. Yugon mo yan. Teto palan, may pigbabayadan sabi sa lending. Dakulang kantidad ang pigbabayad niya. Gayod, ang ginamit so pambayad ali sa barangay funds. Ay, ano pangyayari? Ade, matindi. Bako, ngunyan, may nag-react man. Ako ngayon, nabiktima man ka iyan. Dakula man pati. More than 500,000 man. So, nakuha sa iya. Iyan. O, di, kamutabi na mga nagkabiriktima, kung baga man ang God, ang gibuon tabi nindo, mag-file ka mo kay, ano yan, okay. Mag-file ka mo kay kaso, criminal and administrative. Bahala na tabi ka mo, tipunin doon na ang mga ebidensya or mga poreba, etc. Yan. Kasuhan nindo ito ang tawong ito. Yan. Di mo pwede, kwarta kan gobyerno ito, buda sa mga barangay officials, naapikta na ta, dahil sinda nakaresebikan honorarium, dahil lang kayan. And sa mga programa kan barangay, pendiente, dahil na sa kwarta. At sabi, nakuha sa bangko, may mga double entry Ayan. Marasa pa ba yan? Okay. So, bahala na tabi ka mo dyan, so mga biktima na mag-ibunin paagi. Okay? Sige. 4:30 po ang oras digdi sa Radyo DCGB. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang. Tandway Light, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang ubo at hika, hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon! Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap namin, swabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service.
Sige, diretso po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa 3D sa GB. Oy, maray na hapon palang tabi dyan sa mga taga-barangay Kawit kan Manito Albay. Ano? Makusog kita dyan. Dangog ta dyan. Yan. Then ako nakapasyar dyan sa Manito, taod-taod na. Dyan sa Kawit. Nakadyan naman ako. Yan na Kawit mga tugang. Medyo sa ibong iyan kan mainland. Ano? Yan. Ang kaipuan dyan. Kaya ito kan mga panahon, may tulay talaga dyan. Butong siya na nga ni kan enot. Ha? Di pwede ang motor. At nagyugo-yugo nga nito. Butong mo siya na kan mga nakaagi. Yan. Pero ang bisis ng renapado yan kan bagyo, remok-mok ang tulay. Ha? Ta siyempre, ano man na mga mga langsangani na structure pipiripit kan bagyo, ito pang mga kahoy sana. Sinalidahan, ha? Kay medyo mareray. Yo? Yan. Pwede na mag-agi ang motor. Mga 250 meters man ang distansya. Medyo oro alawig man. Ha? Yan. Rapado naman kan mga nakaaging bagyo. Nagkapareripit. Di na-isolate naman. Kundi ako nasula, kan mga nakaaging taon. Yan. Nagkapareripit naman tukod, nagkabarari barandilya, etc. Di na-isolate mga residentes kan barangay Kawit. So, ang tendency ka ito baga, garo kan last year ito, ang tendency ka ito, ayan ang mga arali duman sa Kawit, mabalyo sa sentro, kan Manito, masakay ngo na sa bangka. Orara ni masana nga, ito mga 250 meters man sana. Iyo? Pati sa mga estudyante yung mga eskwela, iyo man iyan. Ha? So, mapagal man baga ito. Mapagal man, grabing sakripisyo. Although, ginibuan man temporary bridge. Ha? Pero bago pa ito ang solusyon. Ayan. Ngunyan, nasa pwesto pa ka ito si Congressman Joey Sarte Salceda. Nasa poder pa. Ano? Nag-inguwa siya. Nag-inguwa na makakonect duman sa itaas. Maray talaga kung may kamidbid ka sa itaas. Ayan. So, in other words, mga tugang, sa espertos ni dating Congressman Joey Salceda, na-realize ito. The other day, naresibi na kan LGU Manito so Cheke. Mismong si Municipal Administrator nung Dawal ang nagduman sa Manila. Ha? Ali po ini sa Office of the President. 5 million pesos. 5 million pesos para sa pagibo ng konkretong tulay. Ha? Pasiring dyan sa Barangay Kawit, kan Manito. Yan. Pwede na. Magiging two-lane nga ni ang tulay. Konkreto na pati. No di man basta-basta yan mapupunan. Tama-check pa. Magkakigwa pa kipag-aadal kung saan pwedeng isolbong itong pilote. Ha? Ma-test pa sila dyan. Tubig baga dagat, saan pwedeng isulbong so pilote. Tama pilote ka yan. Alangan man na antulay mo da ikitukod. Siyempre, tutukudan iyan. Poon, sa kabangaan, sa ibong naman. Kaya, by March gayod, baka po na ang ang pag-testing dyan. And pagkatapos kayan, madiretso na ang construction kan
tulay dyan, konkreto na. Sana maamantulos ini, kung perang bulan iyan, dahil naman madipisilan sa mga taga dyan sa barangay Kawit kan nito. Salamat na maritabi kong Joey sa espersos mo na matabangan sa mga taga dyan sa nito. Sa barangay Kawit, nito Albay. Okay? Sige. Bueno, iba pa niya itong mga istorya, mga ipagngod, Ayan. Ano pa nga? Ano po ang mga na ginibuan ni Kong Adrian? Duman sa Kamara de Representantes. Ano nga? May mga resulta na sa mga bills na ipig-file niya? Igwa na po. Inaprobara na tabi kan House Committee and Committee Report on the Substitute Bill Consolidating House Bill 5594, 3266, 4102 as in 5924 na may kamautan na magkaiguan ni National Minimum Wage for Filipino Workers. Authored and co-authored by Congressman Adrian Salceda, Elijah Rumbawa, San Fernando, Josefina Talyado, Ramon Naguico Jr., Jolo Revilla. The measure aims to ensure a fair and dignified standard of living for workers across the country. Yan. Magayon po ini. Taloy na ining pigbusol man ni Kong Adrian, iyan na national minimum wage. No? Iyan. Anong gusto sabihin? Parariyo na. Kung ano naman sa NCR, iyo man sa mga probinsya. Ano? Nganing paratas ang pahit. Iyo? Tanganing, bagaman ang God, ma-decongest na duman sa Metro Manila. Tendency ta, ali sa probinsya, maduman sa Metro Manila. Marenge duman ang sahod. Iyo? Alang kaw ngayon ang sahod duman kumpara sa probinsya. Pero anong ganyan na tatanay sa probinsya? Ang minimum wage? 435, araw kayan? Or 450? Duman sa Metro Manila, inda kon gurano 500 gayod or more than. Pero isipon ta, sabiyon ta pa na alangkaw ang ganada duman. Ang mga ang mga kasambahay duman sa Metro Manila, 8,000 na ang bulan. Uyug-uyugon mo yan. 8,000, libre papa, libre wifi, etc. Baka, so ngunyan, 8,000, i-divide mo sa 30 days, pero ayan. Baka, o di, sabiyon ta pa, alang ko ang ganada duman. But, the cost of living, alang ka man. Kaysa sa probinsya. Duman baga, kada pagiro mo, kwarta. Napamasahe ka, arayo pangayaan ang trabaho mo, mga tour rides ka, sakripisyo. Mamata kang atab, mauli kang matanga, rugado ka. Araw ka niyang kantidad ngayon. So, ini po, ining bill na ini, national minimum wage, sarama na ini. Kung ano naman ang ganada sa Metro Manila, iyo man ini ang mangyayari once approved into law. Ano na ining emergency alert na ini? Iyo na sila nakakapano kan cellphone ta. Ayan. Okay. So, congratulations tabi.
Yan. So, we hope na ini mangyayari mananggad na. Ano? Saro yan sa mga ipigbubusol ni Congressman Adrian Salceda. Okay? O ni Patabi. Saro pa ini very ini. Ayan ang kumbaga timely. Ano? Yan. Si Congressman Adrian nag-file po kibil duman sa Kamara de Representantes, na magkaigwanin Regional Trial Court dyan sa Pulangi. Magkaigwa ki RTC sa Pulangi. Ini pong House Bill 7615, may kamauotan na ma-decongest ang mga korte sa Kabikolan. Medyo maluwag-luwagan. Yan. Makalibre na ang mga residentes kan Pulangi and Libon sa mahal na pagbiyahe pasiring sa Ligaw. Diyan sa Ligaw may RTC. Yan. Okay? Sabi po digdi ining lakdang na ini bringing a court of general jurisdiction closer to nearly 90,000 residents who currently have to travel to Ligao City just to attend court proceedings. Yan. The bill amends Batas Pambansa Bilang 129 o the Judiciary Reorganization Act of 1980 to create an additional RTC branch in the 5th Judicial Region to be stationed in Pulangi. The Supreme Court would determine the branch number, delineate the territorial jurisdiction, and oversee the transfer of pending cases from congested courts in the region. Pulangi is the most populous municipality and third district of Albay with a population of 89,176 and 44 barangays spread over 145 square kilometers. But there is no RTC branch anywhere in the municipality. Our constituents have to travel all the way to Ligao City, which is costly, time-consuming, and discouraging, especially for indigent families and the elderly, Salceda said. At present, Pulangi falls under the jurisdiction of RTC Branch 13 in Ligao City, which also covers Ligao City itself and the municipalities of Piodoran, Libon, and Uwas, a combined population exceeding 300,000 persons. Access to justice should not depend on how close you live to a courthouse. When litigants have to spend the entire day's wages just to attend a hearing, the promise of a speedy disposition of cases becomes hollow. This bill is about making the justice system physically accessible to the people who need it most. Salceda explained, the bill provides for the appointment of a presiding judge by the President, the hiring of court personnel by the Supreme Court, and the construction of courtrooms facilities through DPWH and in coordination with the local government of Pulangi. The municipal government also authorized to donate land or an existing building for the court's use. This will also help decongest existing RTC branches in the 5th Judicial Region, which are burdened with heavy caseload. More courts mean faster resolution of cases and less backlog. It is a straightforward investment in the rule of law. Yan. Salceda noted that Pulangi already hosts a municipal trial court, Branch 5, but the absence of a regional trial court means cases involving larger civil claims, serious criminal offenses, and other matters within RTC jurisdiction requires parties to litigate in Ligao City. Iyan ang pahayag ni Kong Adrian. Yan. Okay. So, okay man, pwede ba ga? Nangyari na nga na sa mga request kay ito, igwa na dyan ki LTO sa Pulangi. Bako?
Although igwa man kay LTO sa Ligaw, nga, at least itong LTO sa Pulangi, makater man ito sa mga pangangiipo dyan sa Libon and adjoining towns pa dyan. Ining pagbugta kay RTC branch dyan, dakulang tabang tabi ni. At least so digdi man sa Ligaw, ma-unload, mababawasan pigdadangog na kaso, so huwes dyan. Ipapasa naman duman sa RTC Pulangi pag nagkataon. Yan. Buda, ilingunta, tambak na tambak ang mga kaso. Iaabutan ki pirang taon. At di man ang basta-basta. Paano mo masabi na speedy trial na kada bes kun minsan postponed ang hearing. On the part kan mga litigants, kan mga akusado, buda mga respondents, ali pa sa Pulangi, magabat sa bulsa. Gurano ang pamasahe. Ali sa sentro, kung ali pa sa barangay, perang beses ka mabiyahe. Ali sa barangay, pasiring sa sentro pasiring sa Ligaw. Mga 2 beses or 3 beses pangani na biyahe. Pag uli mo, magastos baga, Iyan. Pero kung alimbawa, igwa na dyan kay RTC branch sa Pulangi, so mga kaso dyan sa Pulangi, nayaon digi sa Ligaw, pwede nang ibalyo sa Pulangi. Kaso sa Libon, pwede naman dyan sa Pulangi. O bien digdi sa Uwas, pwede naman dyan. So, magayon po ini na yan ang proposal na ini, yan, na magkaigwa nin RTC branch dyan sa Pulangi. May mga konsiderasyon ini dapat, halimbawa, so, yan ang DPWH and so LGU, magtabangan para magpagibo ki courtroom o kaya yan ang building para sa pagbubugtak ng RTC. O bien, kung iguana dyan ki bakanting kwarto or edifisyo dyan sa Pulangi, pwede man gamiton. So, we hope na ining mga proposal na ini, pag abot ka ng oras, mangyayari ini. Pero ang pagtubod ko kay ni, mangyayari ini. Yan. Tayo man ang purpose nga ni kan gobyerno na magkaigwanin speedy trial. Magkaigwa ki speedy trial sa mga kaso. Irakman, si iba nga ni gayon na mga litigants, so akusado or so nag-akusar, garadana, dahil patapos o kaso. Sadit man sana, simpleng kaso man sana. Pero minsan iabutan kitaon. Nagagastusan ang mga akusado, buda so complainant. Pag-render kwenta, iyan, ani ba nga ni kayo, nauyam na sa nalugod? Dahil na sa nalugod kaya? Pero kung igwa dyan kay ibang korte, siyempre mabugtak man dyan kay judge, kay mga empleyado, makakagian-gian na lamang. Taani ba nga ni mga judges, nagrereklamo naman. Ta-overload naman niya sinda. Tambak naman, pati sa mga simpleng kaso sa barangay, pipantos pa dyan sa mga korte, which is day naman dapat. Kaya nga ni, may mga lupon tagapamayapa, lupon sa barangay, na yun na ang korte man sa barangay, an iba man ugari, abo magpareglo sa barangay. Pag abot sa piskalya, may mga minsan, di man iyan i-entertain, bibalik manggarara sa barangay. Pero sa iba man, dahil nga duman nga kata sa korte mag-ororon.
Sawong-sawong pa kung minsan na yan. Then, minsan, i-dismiss man sana. Ta additional load iyan sa korte. Pero, araw kayo ni, ma-decongest, bawas-bawasan lamang ang backlog. Magayon ini. Alam sa ibang lugar nga ni, sa roon man sanaan branch, RTC branch, sa roon man sana, diyan gawin sa Katanduanes, hindi ko kumpara dyan ang branch kan RTC. Sa roon dua. Sa ibang lugar, hindi ko na pera. Yan. Uyug-uyugun mo yan. Okay? Sige. 8 minutos po bago alas 5 nin pagkahapon. O ni patabi, magayon po ini na bareta para dyan sa 3rd District kan Albay. Yan. Ano ini marena bareta? Okay. O ni po. Ini through the efforts pa ni Congressman Adrian Salceda. Ayan. Sabi po digdi, sa ngaran po ni kan bilog na tercer distrito, kan sako pong pagpapaabot nin taos-pusong pasasalamat kay Presidente Ferdinand Marcos, sa DSWD, sa pamamayo ni Secretary Rex Gatchalian, sa pagtaw atensyon asin pagtugon sa tong request para sa mga residentes ning tercer distrito na apektado ni kan na sunod-sunod na kalamidad sa satong probinsya. Abot sa 81.2045 million pesos kan emergency cash assistance ang tinaw ning DSWD para sa 14,700 na pamilyang albayado. Kadi, mas may task sa initial tang request na 50 milyones pesos sa Office of the President na inendorso sa DSWD noong December 2025. Kaya dakulo po kan sa tong pasasalamat kay Marcos, may DSWD sa sanrang tabang para sa mga albayano. Ayan, okay. One, tabi, amo kadi ang breakdown ni kan emergency cash transfer para sa bilog na tercer distrito kan Albay. Sa ginubatan, igwa po nin 3.7 million pesos para sa 669 affected families. Yan, ginubatan po. Sa Villar, 6.5 million pesos para sa 1,200 na apektadong pamilya. Sa Libon, 29 o 21.2 million pesos para sa 3,904 affected families. Sa Ligao City, 8.1 million pesos para sa 1,432 affected families. Sa UAS, 20.3 million pesos para sa 3,763 na apektadong pamilya. May sa Piodoran, 7,000 o 7.5 million pesos para sa 1,354 pamilyang apektado. Asin sa Pulangi, 13 milyones, .6 para sa 2,404 apektadong pamilya. Kadi po, nakabase sa submitted beneficiaries ni kanpong MSWDO kada LGU sa satong distrito. Sa butnga ni kan padagos na banta ni kan kalamidad, padagos po kita sa pagkoordinar sa mga ahensya ng gobyerno para matauanin atensyon, may solusyon kan mga problemang paya ampang ni kan mga albayano. Kadi po, naipakita na kaayon gobyernong handang dumamay, may makulog ni aksyon para sa kapakanan ni kan mga apektadong komunidad ning Albay. Mabalos po PBBM, mabalos DSWD. Yan po ang
pahayag po ni Congressman Adrian Salceda. Ayan. Dakula akong pong tabang ini. Oh. Mga taga dyan sa lugar na yan. Ayan. Ini ang pig-apod tang working congressman. Ha? Nagtatrabaho para sa kapakanan kan sa iyang nasasakupan na ano yan. Okay. Kan sa iyang distrito. So, ini ang pagsasabi tangani, kung ang sarong leader may rara, may koneksyon duman sa itaas, madali ang pabulos kan mga mihoras. Kung baga, ang tubo, kung ang tubo, surug-surug pon, from the main source down to the lowest barangay, madali. Buda, igo kinagkukulkog. Igo kinag-follow up. Iyan. Kaya, natutokdol sa mga mihoras pasiring sa barangay. Iyan. Dahil siya nagtutukaw. Nag-iiro siya for the benefit of his constituents dyan sa Tertiary Distrito. So iba ano lamang, bako, dahil sana, ay tapos kita kaayan. Hiro-hiro man si iba. O tanganing, si Ilingon si Kong Adrian, aki unong pa, na-fight naman sa kamera, pero sige ang niro niya. Iro na makainirib nin pundo para sa iyang sakop na banwaan or distrito. Iyan ang the best. Okay. So, sige. So, paano ka niugarin? Tatapos na kita kan sa tuyang pag-ororestore digdi sa 3D sa GB. Sa aga naman tabi kita mag-ororestore na po. Kung ano po naman ang mga pangyayari digdi sa tuyang kapalabotan. So, with that mga tugang, mapaara muna kita digdi sa programang 3D sa GB. At sendo sa karayang buot ka na opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ako po ang sendong nakaribang ngunya na hapon, Edwin Peralta po. Mabalos kang senong pag-antabay. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. Antabayanan Giraray ang masunod na presentasyon kan programa.